Hello everyone, appíngém kumríksudung ngo Bastob ké YouTube channel sokki. Ngo dung silo Arunachal sé, ngo ajona:ko Baranji factory so agérém gerla dudak, dum alosona gela ngo ajjoko gíla video sém todung. Video sém tomoima émdagom lésil todung. Kapé líném bonai dakji, berém bulum kapé bonai dakji, kapé packing émna létakji, kapé lalin dakji. Nolu video dém skip momapé, end pé kala dutoka. Nolu ma. Finally sém ngo, sé machine sém gol kapé, machine sé ekdom beer company machine kato dokko man. Rice kato. Packet packet pé linna gunna kato. Okolokko mane dam busu. Baksa dokko bonai da na sei. Biar. So lale nakku na me bostu sém na? So packing nakku. Kato. Bole, ye tum nami kae. Kato.